Ketemu di channel aku, Syakira Rahma. Hari ini aku mau bikin samyang. Oke, lihat kedua ya guys. Nyalain dulu. Apa nih Pep? So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and I'll be done just singing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. Oke, ini udah matang samyangnya ya. Aku pedas, dia pedas. Aku nggak tahu ini pedas apa enggak. Ayo kita baca doa dulu. Auzubillahi. Amin. Oke, kita langsung udak-udak dulu guys. Wah, dia merah banget, aku merah banget. Ayo kita makan. Pedas, pedas banget tapi enak banget. Aku suka. Ini gila pakai kecap dikit karena ini pedes banget. Jadi, aku nggak suka pedas banget sih guys. Jadi dia bening. Dia bukan kayak pedes banget bro. Aku jadi makan lagi ya. Rasanya enak banget. Bener ya, Step, kamu. Kamu makan udah merah. Dia dikit lagi udah mau habis, aku tinggal dikit ya. Dia tuh banyak banget ya. Tadi kita kan nggak sempet ya bikin dua. Pedes. Pedes. Menurut aku pedes. Nggak boleh minum. Nggak boleh minum. Ini 24 jam. Hah? Bukan 24 jam. Ya lunch. Guys, challenge ya guys. Kalau kalian pernah bikin kayak gini pasti kalian ngasap guys. Ini tuh harganya cuma 6.000. 6.024 nggak jelas lu. Ya kalau apa nih? Temen aku waktu itu beli yang samyang warna apa? Mercon. Merconnya tapi merconnya itu guys apa? Pedas. Dia harganya 6.000. Harganya berapa? Merconnya 6.000. Harga merconnya 6.000 guys. Enak. Aku mau habis. Pedes banget guys. No. Pedes banget guys sama aku. Sama aku juga pedes ya. Tapi ini sambalnya aku nggak terlalu banyak gitu, banyak-banyakin. Anjir guys, diambil sama dia guys. Mie-nya bohong guys.
Tolong lah guys, ini mic-nya dia diambil guys mic-nya. Sudah minum. Guys, aku ambil minum. Aku lapar. Ini yang bekas pedasnya aja nah. Bukan pedas lah. Udah ya guys, komen ya guys atau subscribe. Jangan lupa like, komen, dan bagikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah. Jangan lupa lihat TikTok kita dan lihat kita buat. Bye. Tapi guys, kalau kalian mau punya TikToknya dia juga bisa, namanya siapa? Ipo deh.